Сынтәа аԥхын раԥхьатәи амзақәа акырӡа ахьшәашәареи ақәоурақәеи рыцны имҩасуан. Уи еиҳаракгьы иахҟьон адунеи аҿы аклимат аҽахьаԥсахуа, ирацәан аӡхыҵрақәа, аԥшасрақәа. Аԥснгьы уи анырра анамҭарц залшом. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иубаратәы аҳауа ԥхара акырӡа иацлеит егьырҭ ашықәсқәа раасҭа, лҳәоит аекологиа аинститут аҳауа гәаҭареи аекологиеи рхылаԥшра аҟәша аиҳабы Асида Ахзалба. Лара лажәақәа рыла, нанҳәа мза аарҩарахоит, ашәшьыраҿы 36 градус аҟынӡа ашоура ҟалоит, ақәоурақәа азгәаҭаӡам. Ҳәара аҭахым, ари аҵыхәтәантәи амзоуп аԥхын мзақәа. Даараӡа ашоура рацәахоит, еиҳараӡак актәи азбжазы. 10 мш инреиҳаны уажәы Аԥсны жәлар рыла аҳәара исцәыуадаҩуп, иҵабыргу аҳауа аиҭакрақәа ртәы ҳҳәозар, аинформациа, аха исҳәар сылшоит ишьақәырӷәӷәаны, 10 мш рыҩныҵҟа ақәыршыҩқәа ҳарзыԥшӡам, иара ақәоурақәагьы ҳбаӡом. Еиҳараӡак имаҷу ақәоура ҟалоит ашьха ҭыԥқәа рҿы, аха хыхь ишысҳәаз еиԥш, уи имаҷуп. Уи иаанагоит аарҩара 10 мш рыҩныҵҟа иаабоит. Анаҩстәи ҳалкаақәа иаҳдырбозар, ашәарҭара зҵо аԥсабара ацәырҵра, уи рылаҳҳәоит ҳауаажәлар. Аҵыхәтәантәи ашықәс иаҿыԥшны иаҳҳәозар, нанҳәа мзазы аҳауа ԥхара 5 градуск еиҳахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа ҳгәы-ҳҽанырҵоит, ашьыжь асааҭ 10 инаркны 5-нӡа агәабзиара иазеицәоуп амра ацәылара ҳәа. Ҵыԥхи сынтәеи еиҿырԥшны ҳалацәажәозар, ижәдыруеит, ҵыԥх нанҳәа мзазы даараӡа ишоуран, аарҩара ӷәӷәагьы ыҟан. Сынтәа 4-5 градус рҟынӡа еиҳахоит ашоура. Уи иаанагоит, иахьатәи сықәгылара схы иархәаны ирасҳәарц сҭахуп, еиҳараӡак ҳауаажәлар, нас уи зыԥсы зшьо урҭ ртәы даҽакуп. Асааҭ 10 инаркны 5, 6-нӡа амраҿы ауаҩы иҟазаара ашәарҭара ду аҵоуп. Уи иаанагоит, амра ашәахәақәа даара еиӷьуп ҳәа, ауаҩы игәабзиара ианымԥшыр алшаӡом. Иара зықәрахь иҟоу, уи ҳәара аҭахума, рҽацәырыхьчароуп, аха иара аҿар рзгьы ишәарҭоуп. Абас еиԥш иҟоу еиӷьу амра ашәахәақәа еиуеиԥшым чымазарақәа ауаҩы изцәырнагар алшоит. Жәаҳәарада, амш аԥхара бзиа ацны иахьымҩасуа атуристцәа еигәырӷьоит. Амшын аҭалареи амра ашәахәақәа рыдкылареи рзы аамҭа бзиоуп. Убри аан ҳгәабзиара аԥырхага амҭакәа ҳаамҭа ҳхаҳгалароуп. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.